Diwali Numita, Bomla Thaba, Kenan Thanba, Paisa Yamna Sanghalloise. Maduda saving to Hova Paisa Duna. Istomagi, Siar Amato Oraso, Anido Oraso, Tungsan Mangam Nanaba, Hotnasi Habazi Tamaga, Video Si Makata Zage. Trading son of a Mui Singi the Makta, Yamna Nungaiba Paoma Puduna Laksare. Hadaki Lakliba, Nabembagi Dead One. Diwali Numit Asida, Kendan Manganga Loinana. Numidangi matamda tres sanaba yabagi matam langthokre hariba pumpham singase mayam punna khangminase pung kyadagi pre market hawi amadi markets na pung kyadagi hauraga kyada loisangadagi haibadu mayam punna khangminase pre market hauriba matam ase pung mangaga minute 40 ga 5 nungthingi matam asida market hangba hauragani market sanaba yabagi pumpham asina pung taruktagi hauraga Numidangi pung tarefau market sanaba yabagi khudong saba ma thami piriba pungpham asida kenan manganga loinana market sanaba yabagi khudong saba do leigani numit asida nungaina market sanabiyo kenan manganga loinana profit phajaba amamam sema ngamnana ba hotnasi haibasi thamaga video se matang swaida loisansage